Амалы хугар юрах спорт культуре гетигар юрдик сети хелеми тоғылар бахалы хариятигар хилджиттатылар. Амалы хун нехилегин жахалтата, юрах салата, этені нехилектер оны терилтелер сыл түмігіннен бастың ернетчілерге мақтал сұруқтары біліктері тұтырдылар. Этені байыл он оға бахалық сүрбе тихінчілах граны гертігістілер. Юрюлях кене хеджил харчанылын оғылары келен нехарекі тихінчі уан сетті сылынын ағырдилетілер, оны тахнан бүкін республикаға билер завод юнкі білоға келен кейхене кергеттер. Спортивная